বিশ্বের অন্যান্য দেশের মতো বাংলাদেশেও নানা আয়োজনে পালিত হচ্ছে আন্তর্জাতিক জাতিসংঘ শান্তিরক্ষী দিবস। এখন এই মুহূর্তে বাংলাদেশের স্থানীয় সরকারমন্ত্রী তাজুল ইসলাম বক্তব্য রাখছেন, সরাসরি যুক্ত হচ্ছে সেখানে। বঙ্গবন্ধু's vision of peace and just war. The theme of this year's UN Peacekeepers Day is Fit for Future, building better together. The theme highlights our commitment to adopting an emerging new solution to respond to upcoming challenges and building sustainable peace. Bangladesh has consistently made a very effort to assist UN Nations peacekeeping mission. As a proud contributor to peacekeeping mission, Bangladesh is presently one of the largest contributor of peacekeeping to United Nations. Bangladesh peacekeepers are promoting the culture of peace in the conflicted zone adjacent area, emerging as a ray of hope for the distressed and war-torn communities. Our peacekeepers act as peace ambassador, promoting Bangladesh internationally as a country that respects and upholds the value of peace.